Cardom lapen ke nilimen ke general son hanse and genu vlogs lapen ke pini ke nang tumhan ke vlogs kali thumbnail lang pen lang tum chini po athe kado kobe phan sitame ke pini a video bang ke nang tumhan kerap nang chu hang lo lapen nang litum arjulong na thekpo sitame chini ne da thekpo sitame nang litum phan kerap nang chu hang lo don mardi tum lapen ke laso somen ke Rimjir Terangpi po lapen ke also ke biola lapen ke 3 years ne 2 years ne anvet lang lapen ke ala so bang ke keso mane abang pene son keso long lok lo lasi alang tum pen mane kerap chu hang lo lapen patumi junior vlogs a fan club long nili post that pen ke kadoko we sitame here po respond long pon lo lapen ke lasi alang litum sitame phone nang call pen nang than lo respond mane long pon lo puya hedi lasi laso pot sitame alang litum da Diphu Medical College long sido and dak mane doai ke nam lahai si ako jut idet lo lasi kadoko we sitame non of sitame kadoko we jinu family do tuan sitame kerap nang chu hang lo jinu blogs family pan ladak screen long nang klai bank account holder name lapen account number lapen IFSC code ladak screen long nang klai ladak nalitum nang ning reng no 50 rupees ta chok 20 rupees ta chok 100 rupees ta chok 500 rupees ta chok 300 nang ning reng me pen reng no pen nang litum ching hon pen la so phan rabdan sinang Rimjir Terangpi phan so ke 2 years 3 years pelang la se kadoko be phan sitame kerap na chu hang lo la pen ke kadoko be sitame ningduk pingan lo kelang pen la pen nang tum ta clips lang iktha ekdom chithan masinang nelo la ben don mardi tum kadoko be phan sitame kerap nang chu hang lo lasi don mardi tum anso se rabdan sina be anglong rat do tu an sitame un share ikta laso video un share ikta lasi laso also phan Rimjir Terangpi phan anso se pame lo fan ta long sitame post do pen penang an respond long pon lo sitame laso respond long lo la pen hola da apene bang nang call lo ahem phu bang nang call lo nang call that pen ke penangan respond long pon lo sitame doai nam idet pen ke pene de lo lasi kadoko ve sitame ako cherap don sina kadoko ve phan sitame lasi jinu family nili nang tum phan ning chithelo na cherap don popuse lasi kadoko be phan sitame nang cherap don iktha la pen so phan keso pen pajok igna lalo lasi kardom karbeng lo lasi kadoko be phan sitame never give up to